Juon roll. Rej jab itok jān team Jālwōj. Juon spike jān team Epoon im score ñan bar team Epoon. Kōṃṃan bwe score kaṇ en 1 serving ejjeḷọk. Juon serve ejjab kanooj in eṃṃan im lel net im score ñan bar team Jālwōj. 1 serving 1. Bar juon loose ball, bar score ñan bar team Epoon. Im bar lel net im bar roll score ñan bar team Jālwōj, kōṃṃan bwe en tie score game. Rej letok ñan bar setter jān team Epoon. Rej bar kōrọọltok ñan bar team Jālwōj. Kōrọọltok ñan bar team Epoon. Rej letok ñan setter. Set up. Juon spike im juon spike kanooj in eṃṃan im score ñan bar team Epoon. 3 serving 2. Rej kōmaattok ñan bar team Epoon. Juon aṃ line. Tie score game, 3 serving 3. Rej letok ñan setter jān team Epoon. Rej bar kōrọọltok ñan team Epoon, letok ñan setter, set up. Juon matter. Juon matter ekanooj in eṃṃan im score ñan bar team Epoon. 4 serving 3. Juon aṃ bar carry im bar score ñan bar team Epoon. 5 serving 3. Rej set up. Juon matter. Rej bar kōrọọltok ñan bar team Epoon. Rej letok ñan setter. Rej set up. Juon block ekanooj in eṃṃan im score ñan bar team Jālwōj. 4 serving 5. 6 serving 4. Juon serve ekanooj in eṃṃan im score ñan bar team Epoon. 7 serving 4. Rej letok ñan setter jān team Epoon. Juon spike. Juon spike ekanooj in eṃṃan im score ñan bar team Epoon. 8 serving 4. Juon aṃ home run im roll score ñan team Jālwōj. 5 serving 8. Team Epoon. Juon miscommunication jān team Jālwōj im score ñan bar team Epoon. 10. Juon kōta eṃṃan im roll score ñan bar team Jālwōj. Reletok ñan Jatar jān team Epoon. Im juon aṃ cross im out play. 7 serving 10. 8 serving 10. 2 point game, Epoon. Im juon bar score ñan bar team Epoon. 11 serving 8. Rekōmaattok ñan bar team Epoon, reletok ñan Jatar. Rebar kōrọọl ñan bar team Jālwōj. Reletok ñan Jatar jān team Jālwōj. Rejolikḷọk. Juon out ball. 12 serving 8. 12 serving 8. 13 serving 8. Team Epoon. Juon aṃ bar ace. 14 serving 8. Reletok ñan Jatar jān team Epoon. Juon spike im ḷe net im rọọl score ñan team Jālwōj. 9 serving 14. Receive im letok ñan Jatar jān team Epoon. Juon spike. Juon spike eo ekanooj in eṃṃan im juon in ball. 15 serving 9. Reletok ñan Jet, juon spike, block jān team Epoon. Rebar kōrọọltok ñan team Jālwōj. 19 serving 9. Team Epoon eṃōj an ḷe iṃaan. 20 serving 9. 21 serving 9. 22 serving 9. Epoon wōt. 23 serving 9. Juon dekdek im ḷe net im rọọl score ñan team Jālwōj. Jeṃḷọk jet ad kein kajuon. O, game ball. Game ball, game ball. Kajjimwe. Game ball serving 11. Jokjok tok team Epoon. Juon aṃ carry. Score ñan bar team Epoon. 1 serving ejjeḷọk. Bar receive im juon receive eo ejjab kanooj in eṃṃan im score ñan bar team Epoon. 2 serving ejjeḷọk. Juon serve im lōnnōt. Rọọl score ṇe ñan team Jālwōj. 1 serving 2. Juon bar serve ejjab kanooj in eṃṃan im rọọl bar score ṇe ñan bar team Epoon. 3 serving 1. 4. Juon bar miscommunication im bar score ñan bar team Epoon. 5 serving 1. 2 serving 5, 3 point game. Epoon. Juon aṃ carry. 3 serving 5, 2 point game. Rekōmaat tok jān jatōr jān team Jālwōj. Rej bar letok ñan jatōr. Juon matōr ejjab kanooj in eṃṃan im score ñan bar team Jālwōj. 4 serving 5, 1 point game. Juon serve kanooj in nana im out ball. Receive jān team Jālwōj im letok ñan jatōr. Kōmaat jān jatōr ñan team Epoon, rej letok ñan bar jatōr. Rej set-up, juon matōr. Juon matōr eo kanooj in eṃṃan jān ḷọk bar sasa. Score ñan bar team Epoon. Im bar rọọl score ṇe ñan team Jālwōj. Rej bar spike jān ḷọk bar sasa, juon spike eo kanooj in eṃṃan im score ñan bar team Epoon. Juon serve im lōnnōt. Juon block im out ball im score ñan team Epoon. 9 serving 6. Juon out ball. 10 serving 6. Rej letok ñan jatōr jān team Jālwōj. Juon spike im juon spike ejjab kanooj in eṃṃan im score ñan bar team Epoon. 7 serving 11. Rej set-up jān team Jālwōj. Rej kōrọọl ñan bar team Epoon. Im bar score ñan bar team Jālwōj. 13, serving Ralitōk. 15, serving Ralitōk. Juon out ball. 9 serving 14. 16. 16 serving 19. 10 Ralitōk. Juon timeout ñan team Jālwōj. Score kaṇ ej 19 serving 9. Team Epoon. 20 serving 9. 21 serving 9. 22 serving 9. 23 serving 9. Game ball serving 9. Game ball serving 10. Jouj im line.